Wekanan sanget isiq yakin bahwa saq jari ciptaan pelungguh tetiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq jari tentuan takdir atau pengelampan idup pelungguh tetiang niki pun adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki sampun jelasan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem surat Al-Hadid ayat 22. "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Inna dzalika 'alallahi yasir." Segale pendait leq dalem idup saq bilang jelo niki, selapuq saq terjadi leq dunie niki, dait selapuq saq terjadi leq diri pelungguh tetiang niki masing-masing. Selapuq nike ie sampun tentuan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq seleq neman pelungguh tetiang niki telahiran ojok dunie niki. Sungguh selapuq nike ie gampang, ie molah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari senenten neman atau sendeq neman pelungguh tetiang niki telahiran ojok dunie niki, ie tejari juluq kelampan idup pelungguh tetiang niki. Segale pendait niki ndeq naraq yaq menyimpang langan napi saq sampun tentuan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik nike susah, seneng, sehat, sakit, bahagie, menderite, idup maupun mati. Selapuq nike ie sampun tentuan bejulu isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sendeq neman pelungguh tetiang niki tehadiran atau telahiran ojok dunie niki. Leq dalem sopoq riwayat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, "Inna awwala ma khalaqallahu ta'ala al-qalam." Sungguh, saq paling julun ciptaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah al-qalam. Lamun base pelungguh tetiang niki adalah atom, maraq nike. Nah, demen lueq ciptaan kolam atau atom nike isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik tipaq kolam atau atom saq sampun ciptaan nike, "Wahai kolam atau atom, tulis takdir idup selapuq makhluk leq baruq teciptaan sampe dateng jelo kiamat." Dengan izin Allah, bergeraklah kolam atau atom nike nulis leq sopoq papan. Nah, papan nikelah teparan aran Lauh, muni teparan nike. Nah, kemudian papan saq tetulis takdir idup manusie nike, temanikan para malaekat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari jagaq, jari peliharaq. Nah, tejagaq dait tepeliharaq nike base Arab adalah mahfuz. Nah, ie pun tekene Lauhil Mahfuz. Nah, jari ie taoq tetulis takdir idup selapuq makhluk leq Lauhil Mahfuz nike, sendeqman pelungguh tetiang telahiran ojok dunie niki. Nah, leq dalem riwayat saq lainan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun tentuan, ya, takdir idup selapuq makhluk 50.000 tahun sendeq neman ciptaan gumi dait langit niki. Nah, jari 50.000 tahun sendeq neman teciptaan langit kance dunie niki, sampun tetentuan perjalanan tengaq idup pelungguh tetiang niki. Baik nike susah, seneng, sehat, sakit, idup maupun mati. Nah, kemudian leq dalem pelungguh tetiang saq mengkaji ilmu hakikat niki, nah, ie taq perlu pelungguh tetiang niki yaq berusahe yaq idepan ati niki, yaq aktifan ati niki, adin terus-menerus pandang saq jari tentuan pengelampan idup niki. Dendeq endoq ojok kelampan idup niki. Pandang siq ati niki sai saq tentuan kelampan idup nike. Nah, ie yaq care, ie yaq tentang maraq nike. Nah, jari segale saq terjadi leq diri pelungguh tetiang niki, ie jari langan, ie jari jalan pelungguh tetiang niki yaq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal dalem idup niki tekican susah, nah, laguq inget sendeqman lahir wah tetentuan tan piaq susah. Sai saq jari tentuan tan piaq susah? Allah. Nah, jari melalui penyusah nike pelungguh tetiang inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih tatkale tekican seneng. Sadar pelungguh tetiang niki sengaq sampun tengaji bahwa sendeqman lahir pelungguh tetiang niki sampun tetentuan tan piaq seneng. Sai saq jari tentuan tan piaq seneng? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge melalui seneng nike pun pelungguh tetiang inget ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih tatkale pelungguh tetiang sehat, tatkale pelungguh tetiang sakit, atau napi pun saq pedait leq dalem idup niki, ati niki selalu yaq inget ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, napi bile pandangan ati pelungguh tetiang niki ndeq bau tembus ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti segale saq dateng ojok pelungguh tetiang saq sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun ndeq sesuai maraq kemeleq angen, pasti ie lengi uni piaq paran maraq nike. Tatkale ketentuan-ketentuan Allah nike ndeq sesuai maraq kemeleq angen niki. Maraq misal susah, maraq misal sakit, dait musibah. Nah, lamun ndeq yakin ati niki bahwa nike adalah ketentuan Allah, saq sampun ketentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq sendeqman pelungguh tetiang kelahiran ojok dunie niki, pasti nike yaq keparan lengi. Pasti yaq kemengeluh maraq nike. Sengaq penyusah, penyakit, musibah, ie nike ibarat temui. Nah, lamun tiang pandang temui saq dateng jaq mengeluh. Laguq lamun tiang pandang sai saq utus temui nike dateng, insya Allah inget pelungguh tetiang ojok saq utus temui nike, bondeq sengel yaq mengeluh, ndeq sengel yaq ndeq hargai temui nike, berembe pun rue saq dateng nike. Sengaq saq suruq dateng nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tatkale pelungguh tetiang sadar bahwa segale saq terjadi leq pelungguh tetiang niki adalah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti pelungguh tetiang niki yaq ucapan, "Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina adzabannar." Eh, Neneq Kaji, ndeq naraq saq pelungguh de kaji ciptaan sie-sie, napi pun aran, napi pun bentuk, napi pun sebutan. Baik nike penyusah, baik nike penyakit, baik nike musibah. Maha suci pelungguh de kaji, ya Allah. Sengaq pasti lamun wah Allah takdiran terjadi, Allah nike Ie Maha Baik. Ndeq mungkin yaq tentuan kelampan idup pelungguh tetiang niki yaq ndeq baik, yaq ndeq solah. Laguq karena ate pelungguh tetiang niki ndeq mampu memandang Allah, ate pelungguh tetiang niki tidak mengenal Allah, sehingge kejadian-kejadian saq ndeq sesuai kance kemeleq angen niki, ie lengi unin teparan maraq nike. Padahal ie sanget isiq beleq hikmah, nggih. Penyakit, penyusah, maupun musibah. Bahkan nike ie bukti, ie tande bahwe Allah Taala ie sanget isiq bekangen ojok pelungguh de tiang niki. Nah, laguq tatkale Allah Subhanahu wa Taala bekangen eleq pelungguh de tiang niki, ndaq bae pelungguh de tiang niki yaq bilin dunie niki yaq tame kubur dalem keadaan masih berdose. Sementare leq dalem waktu saq sehat, leq dalem waktu saq sempat maraq entan saq niki, sekali ujan megah istighfar, tunas ampun ojok Deside Allah Taala. Boye leq sisi lain, Allah Taala sanget isiq kangen pelungguh de tiang niki. Nah, ie buk tekican susah, ie buk tekican musibah, ie buk tekican penyakit. Sengaq selapuq nike napi bile pelungguh de tiang sabar yaq jalani, baik nike penyusah, baik nike penyakit, baik niki musibah, yaq teampuni dose salaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Adeq saq mate bae dalem keadaan dose uwah teampuni isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki ruen bukti kasih sayang Allah Taala eleq pelungguh de tiang niki. Napi bile pelungguh de tiang niki bedoe dose laguq abot istighfar, abot tunas ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Mawinan niki syukur alhamdulillah. Pelungguh de tiang saq deriki, nggih, setiap kelem Selase, setiap kelem Jumat, secare berjamaah, ndeq luaq kurang 100 entan amalan istighfar, tunas ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq ie inti, nggih, ie inti serin langan peringatan Maulid niki. Erus teperajahan. Napi berembe pengelampan idup Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buk berusahe piaq jari contoh. Nah, salah sopoq kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bilang jelo beliau nike tobat, tunas ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala 75 kali. Eleq sopoq riwayat 100 kali. Ampoq beliau nike wah tejamin, yaq teampuni selapuq dose saq wah liwat maupun saq ndeq neman gaweq. Buk pasti beliau nike entan yaq tame syurge maraq nike. Dakaq meno 100 kali istighfar, tobat, tunas ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala setiap jelo maraq nike. Nah, sehingge napi bile pelungguh de tiang niki tetu-tetu memperingati Maulid niki, tetu-tetu kasih sayang bekangen ojok Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maraq niki wah yaq tentang. Yaq tepiaq beliau jari contoh sekemampuan pelungguh de tiang niki. Insya Allah, lamun istighfar sekedar 100 jaq mampu tiaq contohin, nggih. Nah, jari sekedar niki kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wikanan sanget isiq yakin bahwa saq jari ciptaan pelungguh de tiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq jari tentuan takdir atau pengelampan idup pelungguh de tiang niki pun adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki sampun jelasan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem surat Al-Hadid ayat 22. "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Inna dzalika 'alallahi yasir." segale pendait leq dalem idup saq bilang jelo niki. Selapuq saq terjadi leq dunie niki, dait selapuq saq terjadi leq diri pelungguh dait tiang niki masing-masing. Selapuq nike ie sampun tentuang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq sendeqneman pelungguh dait tiang niki telahirang ojok dunie niki. Sungguh selapuq nike ie gampang, ie molah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari senentenneman atao sendeqneman pelungguh dait tiang niki telahirang ojok dunie niki, ie tejariq juluq kelampang idup pelungguh dait tiang niki. Segale pendait niki ndeq naraq yaq menyimpang langan napi saq sampun tentuang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik nike susah, seneng, sehat, sakit, bahagie, menderite, idup maupun mati. Selapuq nike ie sampun tentuang bejulu isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sendeqneman pelungguh dait tiang niki tehadirang atao telahirang ojok dunie niki. Leq dalem sopoq riwayat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, "Inna awwala ma khalaqallahu ta'ala al-qalam." Sungguh, saq paling julun ciptaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah al-qalam. Lamun base pelungguh dait tiang niki adalah atom maraq nike. Nah, demen wah ciptaan kolam atao atom nike isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik tipaq kolam atao atom saq sampun ciptaan nike, "Wahai kolam atao atom, tulis takdir idup selapuq makhluk leq baruq teciptaan sampe dateng jelo kiamat." Dengan izin Allah, bergeraklah kolam atao atom nike nulis leq sopoq papan. Nah, papan nikelah teparan aran Lauh, muni teparan nike. Nah, kemudian papan saq tetulis takdir idup manusie nike, temanikang para malaekat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari jagaq, jari peliharaq. Nah, tejagaq dait tepeliharaq nike base Arab adalah mahfuz. Nah, ie pun tekene Lauhil Mahfuz. Nah, jari ie taoq tetulis takdir idup selapuq makhluk leq Lauhil Mahfuz nike, sendeqman pelungguh dait tiang telahirang ojok dunie niki. Nah, leq dalem riwayat saq lainan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun tentuang, ya, takdir idup selapuq makhluk 50.000 tahun sendeqneman ciptaan gumi dait langit niki. Nah, jari 50.000 tahun sendeqneman teciptaan langit kance dunie niki sampun tetentuang perjalanan idup pelungguh dait tiang niki. Baik nike susah, seneng, sehat, sakit, idup maupun mati. Nah, kemudian leq dalem pelungguh dait tiang saq mengkaji ilmu hakikat niki, nah, ie taoq perlu pelungguh dait tiang niki yaq berusahe yaq idupang ati niki, yaq aktifang ati niki, adin terus-menerus pandang saq jari tentuan pengelampang idup niki. Dendeq endot ojok kelampang idup niki. Pandang siq ati niki sai saq tentuan kelampang idup nike. Nah, ie yaq care, ie yaq tentang maraq nike. Nah, jari segale saq terjadi leq diri pelungguh dait tiang niki, Ie jari langan, ie jari jalan pelungguh tetiang niki yaq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal dalem idup niki tekican susah, nah, laguq inget saq ndeq teman lahir wah tetentuan tan tiaq susah. Sai saq jari tentuan tan tiaq susah? Allah. Nah, jari melalui penusah nike pelungguh tetiang inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih tatkale tekican seneng. Sadar pelungguh tetiang niki sengaq sampun tengaji bahwa saq ndeq teman lahir pelungguh tetiang niki sampun tetentuan tan tiaq seneng. Sai saq jari tentuan tan tiaq seneng? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge melalui seneng nike pun pelungguh tetiang inget ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih tatkale pelungguh tetiang sehat, tatkale pelungguh tetiang sakit, atau napi pun saq pedait leq dalem idup niki, ati niki selalu yaq inget ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, napi bile pandangan ati pelungguh tetiang niki ndeq bau tembus ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti segale saq dateng ojok pelungguh tetiang saq sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun ndeq sesuai maraq kemeleq angen, pasti ie lengi uni tiaq paran, maraq nike. Tatkale ketentuan-ketentuan Allah nike ndeq sesuai maraq kemeleq angen niki. Maraq misal susah, maraq misal sakit, dait musibah. Nah, lamun ndeq yakin ati niki bahwa nike adalah ketentuan Allah, saq sampun ketentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq sendeqman pelungguh tetiang kelahiran ojok dunie niki, pasti nike yaq keparan lengi. Pasti yaq kemengeluh maraq nike. Sengaq penyusah, penyakit, musibah, ie nike ibarat temui. Nah, lamun tiang pandang temui saq dateng jaq mengeluh. Laguq lamun tiang pandang sai saq utus temui nike dateng, insya Allah inget pelungguh tetiang ojok saq utus temui nike, mun ndeq sengel yaq mengeluh, ndeq sengel yaq ndeq hargai temui nike, berembe pun rue saq dateng nike. Sengaq saq suruq dateng nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tatkale pelungguh tetiang sadar bahwa segale saq terjadi leq pelungguh tetiang niki adalah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti pelungguh tetiang niki yaq ucapan, "Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina adzabannar." Eh, Neneq Kaji, ndeq naraq saq pelungguh de kaji ciptaan sie-sie, napi pun aran, napi pun bentuk, napi pun sebutan. Baik nike penyusah, baik nike penyakit, baik nike musibah. Maha suci pelungguh de kaji, ya Allah. Sengaq pasti lamun wah Allah takdiran terjadi, Allah nike Ie Maha Baik. Ndeq mungkin yaq tentuan kelampan idup pelungguh tetiang niki yaq ndeq baik, yaq ndeq solah. Laguq karena ate pelungguh tetiang niki ndeq mampu memandang Allah, ate pelungguh tetiang niki tidak mengenal Allah, sehingge kejadian-kejadian saq ndeq sesuai kance kemeleq angen niki, ie lengi uni keparan maraq nike. Padahal ie sanget isiq beleq hikmah, nggih. Penyakit, penyusah maupun musibah. Bahkan nike ie bukti, ie tande bahwa Allah Ta'ala ie sanget isiq bekangen ojok pelungguh tetiang niki. Laguq tatkale Allah Subhanahu wa Ta'ala bekangen leq pelungguh tetiang niki, ndaq bae pelungguh tetiang niki yaq bilin dunie niki yaq tame kubur dalem keadaan masih berdose. Sementara leq dalem waktu saq sehat, leq dalem waktu saq sempat maraq entan saniki, sekali ujan megah istighfar, tunas ampun ojok Deside Allah Taala. Due leq sisi lain, Allah Taala sanget isiq kangen pelungguh dait tiang niki. Nah, ie buq tekican susah, ie buq tekican musibah, ie buq tekican penyakit. Sengaq selapuq nike apabile pelungguh dait tiang sabar yaq jalani, baik nike penyusah, baik nike penyakit, baik niki musibah, yaq teampuni dose salaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Adeq saq mate bae dalem keadaan dose uwah teampuni isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki ruen bukti kasih sayang Allah Taala leq pelungguh dait tiang niki. Apabile pelungguh dait tiang niki bedoe dose, laguq abot istighfar, abot tunas ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Mawinan niki syukur alhamdulillah. Pelungguh dait tiang saq deriki, nggih, setiap kelem Selase, setiap kelem Jumat, secare berjamaah, ndeq luaq kurang 100 entan amalan istighfar, tunas ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq ie inti, nggih, ie inti serin langan peringatan Maulid niki. Harus teperajahan. Napi berembe pengelampan idup Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buq berusahe piaq jari contoh. Nah, salah sopoq kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bilang jelo beliau nike tobat, tunas ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala 75 kali. Eleq sopoq riwayat 100 kali. Ampoq beliau nike wah tejamin, yaq teampuni selapuq dose saq wah liwat maupun saq ndeq neman gaweq. Buq pasti beliau nike entan yaq tame syurge maraq nike. Dakaq meno 100 kali istighfar, tobat, tunas ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala setiap jelo maraq nike. Nah, sehingge apabile pelungguh dait tiang niki tetu-tetu memperingati Maulid niki, tetu-tetu kasih sayang bekangen ojok Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maraq niki wah yaq tentang. Yaq tepiaq beliau jari contoh sekemampuan pelungguh dait tiang niki. Insya Allah, lamun istighfar sekedar 100 jaq mampu yaq contohin, nggih. Nah, jari sekedar niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.